czytam o miłości, to w podręcznikach od Kama Sutry czy innych takich periodykach. Chcesz romantyka? Dla ciebie będę chuj wie kim. Jutro wieczorem, jeśli znów mi się nie urwie film, będę rycerzem, jeśli wcześniej się nie wkurwie i nie wyląduję gdzieś na mieście w jakimś klubie z kimś, kto również lubi pić. Wiem, ten świat jest dziwny, chwała przemija. Dziewczyny mają w dupie blizny, dlatego wciąż myślę chujem, tak każe mi mój instynkt, ale dziś szczęście ratuje mnie mój urok osobisty. Stawałem na głowie jak piwo, jak chciałem mieć buty Reebok, to lałem paliwo, a w międzyczasie zagrałem kilka imprez na żywo. Nie byłem najtwardszy w klasie jak co drugi twardziel, co jarał szlugi, a dziś spłaca długi za gandzie i nadal myślisz, że jest geniuszem jak Doogie Howser, ale to ja wiem, co jego dupa lubi najbardziej i to mnie zgubi pogardę. Wciąż typami, co w palce biorą długopis, potem zostawiają gówno na kartce. Wiem, że na bitwę nie jest za późno, więc walczę i rozpalam was ogień. Jeśli tylko mam szansę, chcę tobie mówić o rapie i wracać co chwilę, nie tylko po to, żeby znów móc cię łapać za tyłek, bo wiem, że w końcu poderwę latem dziewczynę, co lubi old school na